Медицинскэй институт научнай клиникатыгар нано-порошогу оҥорон таһаарыыга хас да сыллаах үлэ ыытылынна. Чинчийиини патологическай анатомия уонна естественнай наука институтун аналитическай химия кафедраларын үлэһиттэрэ оҥордулар. Онон бэйэбит дойдубутугар эмкэ-томко туттуллар эттик баар буолла. Сиһили Ньургуяна Егорова кэпсиир. Кутуйах быарын ыланнар нано-порошок дьайыытыгар хайдах буоларын чинчийэн көрүү ыытыллар. Онтон порошогу оҥорон таһаарыы хатыыс хабаҕын ыраастаан, физрастворга сытыара түһэн баран синньигэс эттигиттэн маҥнайгы иккис тииптээх коллагены таһаараллар. Балык хабаҕын килиэй быһыытынан өссө былыр-былыргыттан туһанан кэлбиттэрэ. Билигин наука сайдан, үрдүк таһымҥа чинчийии ыытыллар буолан, медицинаҕа туһалаах саҥа ньымалар үөскээн тахсаллар. Биһи определеннай веществотун эрэ ылабыт. Коллаген первого, второго типа диэнин оннон туттабыт. Холобура, дьоҥҥо өйдөбүл үөскээн хаалан хэп дии. Ол хабаҕы олору туруккаттан килиэйдииллэр этэ, ону билигин кэлэннэр оҥорбуттар. Биһи просто киниттэн определенный веществотун ылабыт уонна медицинскэй ыалга хорукка дальше туттабыт диэн. Эмп оҥорорго. Медицинаҕа туһаныллар килиэйдэр убаҕастар, харайыллар бириэмэтэ да кылгас буолар. Онтон биологическай порошогун биир табыгастаах өрүтэ диэн стерилизациялыырга уонна анал иһиккэ харайарга табыгастаах. Нано-порошогу оҥорон таһаарыыга олус элбэх процесс барар, ол эрэн түргэнник элбэх функцияны толорор эмп оҥоһуллан тахсар. Хаан тохтотор да буолуон сөп, ис органы тигэн баран били герметизациялыырга бассыан сөп. Манна буоллаҕына ол тугун рецептурата буоллаҕына биһи ханна туттуохпутун баҕарабыт, тугу эмтиэхпитин баҕарабыт, онно буола биһи эбэн биэрэбит холобур манна. Доклиническай испытаниелар барбыта, кыралаан бара сылдьар маннык неокр диэн программата бүтэн эрэр. Онно буоллаҕына бу порошокпут ол туохтара результаттара үчүгэй курдуктар. Бу чинчийии «Поиск и разработка цитопротекторов на основе животных растительного происхождения» диэн улахан бырайыак иһинэн арыллыбыт үлэ буолар. Бырайыагы профессордар Дарима Гармаева уонна Наталья Петрова сүрүннүүллэр. Хатыыс хабаҕа туохха да туһата суох быраҕыллар буоллаҕына, бу бырайыак ситэн-хотон, маҥнайгы иккис тииптээх коллагены туһаныыга патент ыллахтарына, инникитин биологическай порошогу медицина, косметология, травматология эйгэтигэр туһанар кыах үөскүөҕэ. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.